Enda gångerna vi var ute i skogen. Det gör det. Där är du, lilla Daisy. Du och jag. Tak. Vi kan ikke arbejde i den larm. Det var fint. Det var rigtig fint. Men desværre så blev det ikke denne gang. Jeg beklager. Næste. Om du bara kunde låta mig få provfilma i fred så skulle jag kanske få en roll och så skulle jag kunna tjäna pengar till oss. Den der accent, den går ikke, du. Thomas, han sagde det, ellers har du talt perfekt dansk. Vi bliver nødt til at finde en anden til det der. Men der er altså et barn, der græder helt vildt. Der må der være nogen, der ejer det barn. Det är mitt. Forstår du ikke dansk? Jeg sagde tak. Var inte så jävla envis nu. Snälla, ge mig en chans. Det har du sådan set fået. Jag gör vilken jävla roll som helst bättre än alla andra. Jag kan bli vad fan som helst. Det der, det er faktisk meget godt, men nu leder vi altså ikke efter en psykopat.